Hello everyone, kembali lagi di Frag Gaming Store Channel bersama Jujur di sini, dan kali ini sekali lagi dan lagi kita mendapatkan kesempatan untuk mencoba sebuah mechanical keyboard dari brand Keychron. Dan kita dikirimnya dua nih, namun kita akan bahas satu dulu untuk di video ini. Jadi buat yang tertarik bisa simak terus videonya sampai selesai. Nah, buat keyboard Keychron yang akan kita bahas dan akan kita coba di video kali ini adalah Keychron K5 SE. Yaps, masih K-series lagi, dan yang terakhir itu pun juga dari K-series ya, yaitu K7 Pro dan juga K6 Pro. Dan yang mana untuk K5 SE ini sekali lagi dia menggunakan low profile switch nih. Jadi dia hampir mirip dengan Keychron K7 Pro yang kemarin sempat aku coba juga. Namun perbedaannya tentu saja ada di ukurannya, yang mana untuk ukuran dari K5 SE ini dia menggunakan layout full size alias dengan 104 tombol nih. Jadi kita lengkap mendapatkan sampai ke numpadnya juga. Dan tentu karena layoutnya yang full size dari Keychron K5 SE ini, untuk harganya dia dibanderol cukup lumayan nih. Yang mana untuk varian K5 SE ini bisa diambil mulai dari harga 1,5 jutaan. Yang mana untuk variannya ini terbilang cukup banyak sekali. Ada yang varian berwarna hitam saja, ada yang warna putih, ada yang white backlight, ada yang RGB backlight, ada yang hot swap, ada yang nggak hot swap. Itu variannya sangat bermacam-macam, jadi starting pointnya itu ada di angka 1,5 juta rupiah. Dan kita tilik langsung saja untuk desain dari Keychron K5 SE ini, yang mana di sini desainnya itu sangatlah Keychron sekali ya. Perpaduan dua warna grey ditemani dengan satu aksen warna merah di bagian escape-nya. Yang paham kalau lihat dari jauh pasti sudah tahu kalau ini adalah keyboard dari brand Keychron. Menggunakan low profile switch di sini pastinya akan membuat keyboard ini sangatlah slim. Tebalnya ini cuman ada di kisaran 2 cm saja. Jadi buat yang suka ngetik dengan posisinya rata flat gini pasti bakal suka banget sama keyboard yang satu ini. Namun kalau ngerasa terlalu flat ada adjustable fit 2 levelnya. Jadi bisa kalian atur supaya posisinya lebih ergonomis tentunya. Dan untuk build quality-nya sendiri walaupun di sini terbilang cukup sangatlah slim ya. Di sini build-nya itu termasuk kokoh. Memang masih bisa diflexkan dan itu karena memang permukaannya yang luas. Namun K5 SE ini sudah diperkuat dengan SGCC galvanized steel frame di bagian dalamnya. Kira-kira sih bentukannya seperti ini ya. Aku nggak berani bongkar soalnya takutnya malah jadi terima bongkar tapi nggak terima pasang. Maklum cuman barang dipinjamin nih. Jadi kita percaya saja sama durabilitas yang diberikan oleh Keychron langsung melalui Keychron K5-nya itu ya. Di bagian top frame dan side frame-nya pun di sini juga menjadi satu. Bahannya itu dari aluminium juga. Jadi kalau kalian pakai mode kabel nih dan grounding rumah kalian nggak bener, bisa nyetrum-nyetrum dikit lah. Nah, ngomongin koneksi, di sini mode koneksinya hanya disediakan dua mode koneksi saja, yakni mode kabel dan juga mode Bluetooth. Yang mana untuk mode Bluetooth-nya seperti biasa ya, bisa terkoneksikan sampai 3 device. Dan kalau kalian memang ingin mencari yang menggunakan koneksi 2.4G dongle wireless, aku yakin ada artikel lain di keyboard Keychron yang menggunakan dongle 2.4G wireless connection. Lalu lanjut, di sini keycapsnya menurutku bagus ya. Dia ini pakai PBD low profile double shot nih. Memang nggak begitu tebal, tapi yang aku suka di sini adalah transparansinya. Di sini terbilang rapi banget. Rapihnya itu bikin cahayanya yang nyebar itu cuma di bagian huruf-hurufnya dan pinggirannya saja. Bikin nyaman kalau kalian memang sering bekerja di ruangan yang gelap. Dan di sini backlightnya pun yang agak bleber itu menurutku hanya ada di bagian warna merah di escape-nya saja. Secara fungsional LED-nya berfungsi dengan baik, namun di keyboard yang kita pegang ini kebetulan dia hanya versi white LED, jadi dia bukan RGB. Namun tentu saja kalau kalian memang ingin RGB bisa tinggal check out yang versi RGB-nya saja. Lalu lanjut buat switch yang digunakan di sini, switch-nya ini menggunakan optical switch yakni dari Keychron itu sendiri, yaitu Keychron optical switch. Varian pilihannya lumayan banyak nih, ada yang red, blue, brown, banana, dan mint. Di sini kita dapat versi brown, versi tactile-nya. Jujur di sini tactile-nya itu terasa sekali walaupun travel distance-nya itu tidak terlalu dalam. Suaranya cukup audible, namun tentu ini bukan yang bakal satisfying seperti talky, creamy, atau clacky gitu ya.
Dan buat hot swapnya sendiri tentu di sini sudah hot swap, namun perlu diperhatikan bahwa hot swapnya ini akan berbeda dengan mechanical switch seperti biasanya karena di sini dia sudah menggunakan optical switch. Jadi kalian harus perhatikan rumah pin yang ada di bagian PCB-nya ini dengan switch yang akan kalian ganti juga. Lalu terakhir bagaimana sih dengan pengalaman yang diberikan oleh Keychron K5 SE ini? Dan kalau menurutku ya, jujur pertama kali aku coba Keychron yang satu ini butuh waktu untuk membiasakannya. Selain karena low profile-nya itu, jarak keycaps yang ada di bagian keyboard ini lumayan berjarak. Dia tidak begitu rengket-rengket gitulah. Jujur lumayan butuh waktu biar gak sering typo. Namun setelah membiasakan, mengetik hampir 30 menit nonstop di keyboard yang satu ini lumayan mengaksikan. Feeling slimnya itu bikin nggak mudah capek, walaupun aku lebih suka pakai fitnya aja, biar lebih ergonomis. Terlalu tipis sih soalnya. Tapi aku yakin bakal ada yang suka sama form factor dari Keychron K5 SE ini. Dan switchnya itu tactile-nya terasa ya, timbal baliknya itu sangat terasa di jari-jari kita saat mengetik, apalagi dengan key travelnya yang tidak begitu dalam, sehingga ada rasa timbal balik dari mentoknya switch saat ditekan. Dan suaranya sih menurutku biasa banget, terdengar halus dan memang tidak berisik buat suaranya. Coba deh kalian nilai sendiri buat suara dari Keychron K5 SE yang satu ini. Nah, jadi gimana menurut kalian tentang Keychron K5 SE yang satu ini? Dan memang menurutku Keychron K5 SE ini bisa menjadi salah satu pilihan kalian kalau memang kalian ini mencari sebuah mechanical keyboard yang mempunyai form factor low profile dan juga layoutnya itu full size. Dan memang untuk di harganya bisa dibilang Keychron K5 ini tidak mempunyai banyak saingan ya. Dan memang ada beberapa mechanical keyboard low profile yang harganya itu di bawahnya Keychron, namun aku yakin kualitas yang diberikan pun akan berbeda. Dan kita tidak usah meragukan lagi kalau kita memberikan kesempatan untuk Keychron K5 SE ini, karena memang kualitasnya itu menurutku sudah sangatlah cukup bagus. Oke, terima kasih sudah menonton video ini sampai selesai. Sekali lagi apa yang aku katakan di video ini merupakan murni pendapatku saja. Jadi jangan lupa like video ini kalau kalian suka dan juga jangan lupa subscribe ke channel kita ya untuk melihat video-video menarik lainnya tentang gadget gaming ataupun gadget-gadget elektronik lainnya. And as always, sampai jumpa dan jangan lupa bahagia.